Psycho killer khat in numei aching athem chule, malam hinkho a thilpha boldoh ding kigo a lunggel genthei tah a mang ji ho bou atha ji ahin, hinlah ajona in Mistress Undercover akipat phat in, itobanga kitel lha agot vangin teldoh jou talou. Chule Mistress Undercover hi insunga mi numei mai ho tobang ahi vangin, amel tah ahung kilah ahile mi jouse sumai adanglamsah e. Iti hinkho aman a police team ho toh genthei tah a iti hinkho aman khom u ham, hichu hetna dingin athusim ajona chan ngai ute. Bem TV video hin thusim ngai jouse le family ho nabonun chibai kahin bol e. Thusim kipatna hin Priyanka kiti numei khat akimu in, a dating boyfriend Ajay toh restaurant a akimuto lhonin akihouna lhon a, Priyanka hi lawyer ahin, chule atamjo hi numei ho case ho bou asut ji ahin, ajeh chu pasal tampi in numei hi adihlou jo ahi ati ji min hijeh a le numei case langa bou pang ji ahi. Hiche chu ahin jah phat in Ajay in jong adei behseh poi. Hijou chun Ajay in Priyanka jong chu in langa thah dingin car a apudoh tan, lampi a akihouna lhon a Priyanka in Ajay koma, nang hin mi ijat tobang nakingaipi kha ta em atile, Ajay in jong mi get atin, Priyanka in ahile hiche car a hi nathah soh kei ding ta chule na atile, Ajay in henge, numei ho thah lele kiti hi kanatoh ahi e atin, Priyanka chu akicha cheh cheh tan ahi. Car khamin ati ahile Ajay in brake gangchel a amat le Priyanka jong akisukha tan, ajou chun Priyanka hi Ajay in car a atang lih tai. Hiche Ajay hi serial killer chu ahi, ama hi common man tia kiminvo ji ahi. Hiche ho chunga hin thil khat aumin, hiche common man hin numei atha masanga hi athi ding ho phone a khu video aseppeh ji a viral sah ji ahi. Priyanka video a chu akisei dan hi ahile, kamin Priyanka ahin, advocate kahin, chule numei ho case a kakithopi ji jeh a common man in eitha ahi e tia ama le ama statement kipe ahin. Hiche hi news a ahin jahdoh phat uvin police crime branch ho ahin, mipi ho jong akimul akitho lheh jengin ahi. Police commissioner in investigation team ahin gongin aseina a, common man hin hitobanga hi khopi adang dang jong hitia hi mi ana tha pehpeh ji ahin, eiho hi tu chunga eipha u ahin. Chule Priyanka banga hi video jong asem soh kei ji a abona viral ji ahin, tu chunga eiho area a case ahung tan, ikigot u ngai ahitai. Chule tuni chana common man kiti hi amukha jong aumpon, chule crime spot na jong iche ahile, hiche toh kisamkai a chu evidence khat jong kimu ji lou lai ahi. Abana Mistress Undercover akimu tan, ama hi action movie tho lhai jeng bangin, mi phalou ho toh kidelin, mi phalou ho chu jep ati chan ajep jah jah jengin ahi. Hinlah ahung kha ahile amang ahin ahi dan ahi. Mi toh amanga akidel jeh chun ama jong jalkhun a konin akileh lha jengin ahi. Chuin ajipa Dev in, namang seh le agent a, chuteng le fight nabol jing jeng a, mi toh nakidel jing jeng ahi vangin, khatvei chabeh in jong insung minu khat na namanga jong naum kha lou ham? Namangin insung minu nahi hi khatvei beh mat le chun kati vale ati. Durga hin chapa khat toh, atehpi toh, atehpu toh, ajipa ama hi achenkhompi ahi. Chule natoh ding mala in insung mou dihtah natoh ahi. Nikhat hi common man kiti serial killer pu hin agent khat hin that in, ama hin video khat viral ahin bolin, hiche video hin special force ho le crime branch ahin, police department ahin, open challenge ahin bolin, guts nanei uva ahile, nakingam uva ahile, neihung man uvin neimatdoh thei diu leu atin challenge ahin bol tai. Chua hin crime branch a special force chief khat aumin, Rangila hin ama hin a team ho toh meeting aneiyin, common man hi matdoh teitei ding tin plan agong tai. Aumdan hi, common man hi numei khantou ding, machalna ding deilou dan ahi. Hiche common man hi Ajay kiti ahin, a inkeng ho chule akihetpi ho koma vang normal tah hinkho mang ahi. Chule ama hi anu toh kivah ahi. Langkhat a special force ho lah a agent ho jong athi chai gam tobang ahitauvin. Chule agent jouse hi file kon khat akah lhah le ahet thei behseh gam lou ahitai. Chief pu in jong cloud database check bol kit dingin aloi ho asol tan. Vangphat umtah in agent 091 bou ahing in ahitan ahi. Ama hi kum 10 masanga kona active lou ahitai. Chule mobile location le information avet leu, Dev chu amudoh uvin, Dev location chu amandoh uvin, hiche agent ho mobile hi special force ho a kona secret information ho kipeh ton dinga bou apeh jiu ahi. Chuin Chief Rangila in jong hiche thu hi confirm na dingin file record hol dingin aloi chapang ho asol in, ama tahbeh chu Dev in maiya guhthim in atou jin Dev chu ave lhi ji tan ahi. Chief pu ginmo dan a hi Dev hi undercover agent ahi dan ahi. Dev koma ache vangin a password chu asei ahile Dev chun a password ahe thei pon. Chief Rangila jong aboi jep jing tan ahi. Hilai tah hin file hol a kisol pa Prabal kiti pa hi Agent 091 detail ahin mu tan, hiche chun confirm ahin bol in ahi. Chief Rangila koma information apeh masangin team member ho lah a khat Jeet kiti pa hin file chu akichupi in gunpoint a file chu athum in, chea Jeet hi common man dinga indirect a ana tong ji dan ahi. Hitia meithal a adoi pet chun alah uva Anjali kiti numei khat ahung lut in Jeet akap lih pai tan, file save ahitai. Prabal in Chief Rangila call abol kit in, Agent 091 hi Dev ahipon, ajinu joh chu ahi atipeh tai. Hia kona chun Chief Rangila in jong Dev jinu chu akihoupi in akimupi ding dan angaito in idea chom chom abol ji tan ahi. Nikhat mandir a akimutopi in, undercover agent nahi kahe e atile, sotna kona nanung kajui ahin, nang dingin mission khat kanei e, apoimo lheh e atile, hiche thu ajah ajah chun Durga jong chu, kum hijat koima nei het phah lou, koima nei don tah lou, phone jeng jong nei bol lou. Chule kei mission nei ding mood jong kahi tapoi. Ka insung kavetkol ding atamin, hethei taponte, nei haimil jeng tauvin ati. Langkhat a, ajeinu adammo in doctor akou uvin, doctor nu in ajeinu chu ajen in, kavadoh ding ahin, khodang khat a kache ding ahin, numei tampi kithopi ding aumin, kagavadoh kah a lou kapeh ho hi nana neh ding ahi, atin achedoh tai. Hichun ajei in jong anung ajui in, akihoupi pehpeh in, koi hijongle numei chungchang thu chule numei khantouna ding thu akisei le kalungchang ana ji e atin. Doctor nu jong chu akicha thimthim in hichun, ajei chun doctor nu koma chun, ache nai nai in common man kiti chu nahet kha teitei ding ahin, hiche chu kei kahi e, ati tai. Chomkhat jouvin numeinu phone chu achoi in video asem kit in, video chu viral abol kit in athat tai. Langkhat a Durga le Dev in koma acheng thah ahung um in, Ayesha kiti ahin, ama hin hiche lai hin Dev toh jong akimuto in, Durga toh jong akimuto in, Dev kom chun, nei hung kithopi thei dem, kahung kichonlut panpan ahin, kathil ho unload dingin atin, Dev chu akipuidoh tai. Abana Durga in achapa school a agathah in ahung doh le, Chief Rangila chu rickshaw driver a ahung kisem kit in, Durga chu ahung tem kit tai. Hinlah Durga in kasei hitalou ham, kum 10 masang peh a hitan, tua imacha hithei tapon re, tua imacha hithei taponte, training kalahna jong kum 10 ahitan kahaimil ahi, imacha hithei lou ding ahitai. Training kichai chai a cover agent a eikoi uvin, koiman hou ding jong eiti tapouvin, hahsa lheh ahitai, eikidonda mong mong ahitai ati. Headquarter langa Jeet atha vang uvin phone achoi nalai u ahin, hiche phone a chun jing nilhah 8:30 PM le Victoria Memorial a kona parcel hung ding ahin, hiche chu ala dingin ahung kisol tauvin ahi. Hichun Anjali in Chief Rangila koma phone line in ahin seiyin, jana Dev in ajinu Durga akipuiyin, hotel a achena hon a, Chief Rangila chu waiter in akisem kit in, hiche ahin Rangila jong chu Dev koma, najinu hi ipi natong ham, ati ahile Dev in, kajinu hi imacha ahipoi, housewife mai mai bou ahi e, atipeh in ahi. Chief Rangila jong chun housewife hi iti bou nati thei ham, adihpoi. Ajeh chu housewife khat hi insunga don ding jouse adonin, hiche keuseh jong hi isei a ahile housewife bou ti chu adihpoi. Bou kiti thucheng hi kimusitna ahin, housewife khat chu musit thei ahipoi atile, Dev in jong dih asa lheh jengin ahi. Jana Durga in news avetna ahile, achapa school a matric teacher, jana Durga in news avet le achapa school a mathematic teacher nu amangin tuni ahin police in athilong amu e ti thu jong news in amun ahi. Chule hiche jong hi common man in atha dan ahi. Durga te api in undercover agent khat toh um hen lang hiche common man kiti pa hi anu apa haimil louvin meidil in sol le kati e atin. Hichun Durga in alungthim a, kei kadada vangin o, hiche a hi kavangin eisol hija hi o atin akingaito tai. Hiche thu a dingin Chief Rangila chu aga kimutopi in akihoupi tai. Chief Rangila in phone thah apeh in, phone lui pa chu nakoi thip ding ahin, aum bang banga na umsah ding, phone thah pa hi information neipeh ding aum ahile ikihoumat jing jing ding ahi atipeh tai. Tua hi Mistress Undercover hung kipan ding ahitai. Hichun Victoria Memorial a kona parcel hung ding thu jong chu aseipeh tan. Chuin jana chun ajipa Dev chu alhem lhah in, walking a che hite tin apuiyin Victoria Memorial a kona parcel hung chu ajui lhih tan. Ajui phei phei hon le Kolkata Girls College a parcel chu achoi lut un ahi. Hichun common man in Kolkata Girls College a plan khat vang anei e ti thu ahedoh tauvin. Avel a akimu kit na dingin Rangila in Durga chu red light area khat a akou kit in, hiche a chun Kolkata Girls College a function um ding ahin, Women Empowerment kiti ahi. Hiche a hi housewife ho bou enroll akibol jiu ahin, common man hetdoh matdoh na dinga hi Durga min jong enroll kabol ahitai, ati. In langa Dev koma Durga in Women Empowerment dingin ken jong kamin kakikhum lut e ati le Dev in aphal tapoi, ajeh chu numei hin insunga na akitoh thim be ding le aphapen ahi. Chule Dev gel dan a hi numei hi nao nei ding chule insunga chat ding bou a gel dan ahi. Hichu anu in jong aja in, ajinga Dev shopping store chun ahungin, Dev chu ahung hilkhop sen in, nalunggel chu adihlou ahi e. Adihlou dan ho jong ahin seipeh pehpeh in, chule pasal hi, hitobang lunggel a hi pasal lhinglou ahi. Pasal ihile ima jouse hetkhen thei angaiyin, ima jouse toh thei angai e, numei ho toh jouse jong cover thei ngai ahi. Chutile bou pasal lhing nahi ding ahi, tin adalha tai. Ajinga Durga jong Kolkata Girls College a program um ding chu ache tan, hiche a hi Durga hin spy camera amit a chuteng le abilpa a jong akipoh a lut ahi. Hiche lai a chun Aditya kiti pasal khat in numei amin kikhum sese chu akou khom in meeting anei uvin ajei jong introduce abol in, ajeh chu hiche Women Empowerment Program a hi ajei hi conduct ahi ahi. Ajei hi midang ho dinga social worker khat ahi. Hiche program jou hin Durga hin Aditya hi common man dingin agingmo in ahile, hijeh hin Aditya hi achinglhih jingjing uvin ahi. Durga in jong avel in ama le ama training ala kit in car tol dan ho jong akihil pehpeh jin ahi. Nikhat a inkengnu Ayesha hin kapotdoh ding ahi e, tin, ipi da em ati ahile, kapinu adampoi atin, chomkhat jouvin in langa Dev in urgent tah a natoh ding khat kanei e, Mumbai kache angai e ahin. Dev toh Ayesha vang hi kuch kuch hota dan ahi, ipi ham khat vang ati hon dan ahi. Ajo teng hin het het diu ahi. College a Aditya hi guhthima mi toh aga kihou amu uvin, Aditya ahin jui tauvin ahile, Durga in atehpi lampi a kitopi kit in atehpi in chomkhat achoh boi jengin ahi. Durga in jong atehpi adalhah phat in Aditya hol dingin ache in hinlah koi vang kitoh kha ham. Durga tehpi chun Aditya aga kimutopi in Aditya hin drugs guhthima ajoh ji ahin. Hichun Durga tehpi hin Aditya chu aman in mipi akou in police ho jong ahung uvin Durga le a team hon Aditya akipui phei uvin touna a ahen uvin common man nahi e ti chu kahai ding kihisah u ham ati uvin ahile Aditya jong chu alungdong jap jeng tan ahi. Hiche le malah lah a chu Aditya jong hi common man man dinga kigo agent chom khat ahi. Hiche hi confirm bolna dingin Chief Rangila in jong a station u aga call in Commissioner pu in henge Aditya chu police officer keihon jong common man matna dinga kasol u ahi, atin. Hichun Aditya jong chu akihou matpi uvin team khat a na atong khom tauve. Ajinga college langa ajei chun nupi ho sese koma ni 10 jou le Chief Minister nu eiho college a Women Empowerment kiti program a hi chief guest a hung ding ahi e. Hijeh a chun hoitah a ikigot u angai ahi tin aphong tai. Hiche thu hi Durga in ahet phat in direct in Chief Minister nu koma Durga le a team ache uvin Chief Minister nu chu aga kihoupi uvin keiho kholdoh dan a Kolkata Girls College a nahung ding hi nahinkho danger ahi e ati uvin CM nu in common man kichatna a ina kamo um ding chu adih kit poi. Kei jong nei hung seipeh u le apha in imacha helou banga kahung ding ahi e. Nangho team hoitah a nahung kigot diu ahi e atipeh in Durga in a aum pet in achapa in phone akisah lhah in ajam in ahile Durga in jong adel phei in phone chu avet le amani hi ina sei masat bang uva chu akidei hon dan ahi. Durga jong hijeh chun abroken lha jeng tai. Hijou chun Chief Rangila ahin member dang dang hon jong Durga chu call abol vang uvin Durga chun phone jong ala ji tapoi. Scene chom a Ayesha hin Dev hi akingaipi jong ahipon amanchah ahibouve ajeh chu ama hi ajei toh akithokhom ji ahin chule ajei in Jeet thi masanga agent khat hi ahing nalai e ti ahetdoh ahin. Jeet phone chu khat hon akichoi vang uvin information hi ajei koma um nalai ahin. Ajei hetna jong Durga hilouva Dev joh hi undercover agent dan ahi. College a function um masanga Dev that dingin Ayesha chu thu apetai. Hichun ajei jong a in a anu toh TV ave honin news a common man in atha numei ho thu sese chu akisei in Common man hi akimandoh naipoi tin ahung kisei in ahile, Ajay nu jong chu alunghang in, hiche common man hi kamat phat na in um le angei phe kabeh a road lai a akeu chang a kakai lele ding ahi e tin alunghang jahjah in ahi. Aman la kihet lou, achapa hi common man ahi, chule achapa ngaitah hi ajona teng ahile kailhang a tahsang a um ding, kithat nalai ding ahi e ti jong akihet pon ahi. Durga koma Chief Rangila jong chu ache in aga kimupi in, kajipa Dev in jol dang asai in kaboi tai, hiche a hi kapan thei lou ding tai e tin, Chief Rangila in jong hiche chu kahethem nai. Hiche mission sanga hi najipa toh nakikah a thupi a nagel le vang chu teitei jong tia jong order kapeh thei lou nahitai atin, Durga in akacham in akigel, akigel, akigel in mission a dingin alung ahin ngamlha kit tai. College a numei hon Ajay nini sung hi college a ahung thei ponte atiuvin, ajeh chu anu jan hi achun bathroom a akisep lhuh in athi tai atiuve. Aumdan chu anu in jan a TV avet pen uva thusei jeh a chu lunghang a Ajay chun jan laitah a chu anu chu atha paipai dan ahi. Hichun Durga in jong Dev mobile hi parental control app a kona ajipa phone chu ave jingin ahi. Ayesha in tuni lha kimuto hite tia akouna message amudoh tai. Hiche lai chun Durga in jong ajui lheh in Ayesha hi Dev toh akimuto pet na, Dev that dinga mi aga kou ahile, Durga in amu lheh in hiche ho hung lhun kah chang e chun Durga joh chu car a action ahin pan tan, ahung kitol lut in Dev chu apui mang tai. Dev in akinelpi le, nadongmanu Ayesha chun nang that dinga nunga car kitol ho kho ahin sol ahi nahet lou ham. Thipbeh chan umin namu nakihup beh. Thipbeh chan umin namu nakihup phat hi tua hi atin ahi. Dev in ajinu chu anel teitei in ahile Durga in car akham in getup chom ahung kivon in anung hin del mi phalou ho sese chu phohsa khen in akhen in, tuchung vang hi amang ahi tapoi atah ahitai. Hichun Dev chu ahen tup chet un adeh pang toh meithal li asuto uvin, akap lih diu ahitan hinlah Durga jeh a ahing hoi maimai u ahi. Hichun amu akhum bitpi uvin adalha tauve. College a rehearsal abol uvin, ajou chun Durga in Victoria Memorial a kona parcel hin choipa chu aga mu kit in anung ajui lheh tai. Hichun store room chan ajui lut in, box chu aga hon a aga vet got le Ayesha ahung lut chet in, hichun Durga in adalha pai tai. Ayesha in jong undercover agent chu Dev hilou a Durga joh hi ahi ti ahetdoh ahitai. Hichun Durga that dingin Ayesha chu jan a ache in hinlah lungtup molso jou louvin Ayesha chu thina kokhuh a ahung lelhah lut tai. Ajing a CM nu hung nikho hitan program akipan tan. Durga jong stage lam a lam lou. Durga jong stage a lam ho lah a apang in hinlah akihei lele le ajei khutna melchihna khat amudoh in ajeh chu hiche melchihna hi agent khat atha a open challenge ahin bol a chu video a jong chu hiche melchihna hi amu dan ahi. Hiche hin ajei hi common man ahi ti ahin mandoh pan tan. Ajei nung ajui in store room khat a ajui lut in. Hichun mi khat in bomb ameh keh dinga akigo khat aum in, bomb chu amudoh in, amudoh nungin jong defuse akibol doh tan ahi. Durga in dalha peh pen bomb ahol in, bomb khat defuse kabol ahi sir, chule hoitah in chang uvin polang chu ajeh chu ajei hi ahi e common man. Agent khat kitha a challenge ahin bolna a akhutna melchihna chu kamudoh a hiche a kona chu confirm kabol ahi tin. Hichun police force ahung in ajei ahung man uvin, ajei in police khutna kalut ahitan, nikhat kah ngei a kahung doh ding ahin imacha neila theilou ding ahi tin Durga chu dialogue aga khet khum le Durga in jail lut jongle chun nikhat jou tengle nahung doh thotho ding ahi in ahijeh in hilai hin eini kitham ta hite atin CM nu in hiche common man kiti kihatsah pa hi numei khat jong phaset ding ahi ama toh kitham ding ahi atin bodyguard ho sese le police ho sese apuidoh uvin Durga toh ajei chu kitham dingin adalha tauvin ahi. Durga toh ajei akidel lhonin ajei in eh che lel in alel in ajona a ama in numei ho abolna ji banga chun Durga in aphone ala in video record abol in tua hi athi ding kona serial killer pu hi viral ahitai. In langa Dev in ajinu koma ngaidam athum in hinlah Durga in donlouvin ahin dalha in Chief Rangila koma ahung in Chief Rangila in envelope khat apeh in next mission napat thei kit ahitai. Envelope sunga hi nakivet jing thei ahi e tin Durga in envelope ahong in next mission dingin akigo kit tai. Thusim hichan hin abei tai. Numei ching numei pha kiti hi ajipa dinga lallukhuh ahin, numei ngol kichihsah numei phalou vang ajipa keuseh ahipon a insung ajipa kop keuseh ding ahipon, agamsunga dinga mipi jouse dinga linglukhuh ahi. Kicheh thei in numei ho adeh a, eiho Thadou Kuki community sunga linglukhuh a pangin adim jengin ahi. Na comments u ngai tahtah ho le na ngailut nau jeh in kakipana sim jou lou kahin phong e. Ka video hung kit teng le kimuto kit taute. Hiche kah a dinga chun nabonun mangpha.